Es nyob zoo txog cov kwv tij Hmoob sawv daws, kuv yog xib hwb Nyiaj Kuam Vaj. Hnub no kuv xav los tham me ntsis txog kuv pheej pom tus puav, sawv daws yeej muaj sij ntau ntau kawg lawm, tus puav pheej cem xib hwb Txawj Teev Vaj, Doctor Txawj Teev Vaj, nws txoj kev qhuab qhia rau nws lub church hais txog qhov dab niam dab txiv. Es peb Hmoob puas yog peb tseem teev dab niam dab txiv tiag? Rau qhov xib hwb Txawj Teev tham txog qhov hais tias xwm kab tsis yog niam thiab txiv, xwm kab yog lwm yam txawv txawv lawm no. Txog ua ntawd zoo li ib co tsis txaus siab li, muaj tej tus tsis txaus siab rau xib hwb Txawj Teev li mas tseem tso xib hwb Txawj Teev cov lus ntawd mas cem xib hwb Txawj Teev li ua li no. So kuv hais li no rau peb sawv daws Hmoob na, ok, kom peb sawv daws nkag siab tias, qhov ib, nej yuav tsum nkag siab qhov tias peb cov los ntseeg Vajtswv, peb Hmoob, peb yeej tau lub npe tias lawv dav. Peb yeej tau lub npe tias lawv dav, peb yeej lawv dav tiag tiag. Peb yeej lawv dav tiag tiag. So yog thaum nyob li peb tham txog dab phem los yog niag dab tsis zoo, txawm dab xwm kab, dab niam dab txiv, dab tsi los peb thwm tias yog dab lawm na, ok. Ces qhov ntawd nej yuav tsum nkag siab ntawd, tsis txhob npau taws thiab. Peb ib txhia los ntseeg Vajtswv ntawd twb yog khiav dab tiag tiag. Niaj hnub no los yeej tseem muaj qhov khiav dab tiag tiag. Muaj mob muaj nkeeg, ua neeb ua yaig los yeej tsis zoo, hu plig los yeej tsis zoo. Txawm yuav thov kom niam thiab txiv tus ntsuj plig los los yeej tsis zoo. Ib txhia twb yog niam thiab txiv yuav noj yuav haus es ua txhaum niam thiab txiv tus ntsuj plig ntag es niam thiab txiv thiaj los muab xyuas es thiaj tuag tuag zuj zus, es thiaj li khiav los lawv dab lawm. Cov no los yeej muaj, ok. Peb ib txhia peb los ntseeg Vajtswv peb tsis ntseeg los ntawm qhov dab ua rau peb lub neej puas tas peb los ntseeg Vajtswv, ok. Nyob li kuv, peb los ntseeg Vajtswv los ntawm txoj kev hlub, ok, cov neeg hlub yus, ntseeg Vajtswv hlub yus pab yus, es yus mus ntseeg Vajtswv es Vajtswv yuav pom tias Vajtswv yuav foom koob foom hmoov rau yus lub neej, ces yus ntseeg Vajtswv txoj kev hlub. Tab sis niaj hnub no los peb tseem muaj cov coob coob Hmoob los ntseeg Vajtswv yeej yog khiav dab tiag tiag, ok. So ib kuv xav kom peb nkag siab li ntawd na. So nyob li xib hwb Txawj Teev ntawd lawv yog cov ua niam ua txiv peb lawm na, ok. Xib hwb Txawj Teev, yog peb muab xyuas zoo, xib hwb Txawj Teev thaum nyob tom teb chaws Nplog es peb tseem tsis tau tawg teb chaws no, xib hwb Txawj Teev los twb yog cov mus, cov tub hluas lawv txawj ntaub txawj ntawv mus kawm ntaub kawm ntawv nram Vias Cas lawm. Lawv niam lawv txiv yeej coj dab coj qhua, lawv pog lawv yawg yeej coj dab coj qhua, lawv yog cov tub kawm ntawv, lawv yeej paub txog dab qhua, ok. Thaum tuaj txog teb chaws no los xib hwb Txawj Teev ho mus kawm ntxiv tau doctor degree, ok, doctor degree hais txog kev ntseeg Vajtswv. Mas kuv qhia rau nej sawv daws paub tias peb teb chaws Amelikas teb no mas peb kawm ntawv peb tsis yog tias cia li yuav mus kawm nyob nyob cia li tau doctor degree na, ok. Koj yuav tsum kawm bachelor degree, tej zaum master degree, tag mas doctor degree. Mas thaum koj mus kawm no mas koj tsis yog kawm txog xib hwb xwb na, koj tsis yog kawm txog Vajtswv xwb na, koj yuav tsum kawm ntau ntau yam, kawm lej, kawm math, kawm science, kawm social service, kawm science tib si, kawm txog tej hnub qub, kawm txog av, kawm ntau ntau yam. Tag kev tias kawm qhov los ntseeg Vajtswv ntawd yog ib qho me me xwb, rau qhov lawv xav kom peb cov kawm ntaub kawm ntawv txawm tsis yog kawm xib hwb kawm dab tsi los kav liam, koj yuav tsum paub dav dav, ok. Mas yus thiaj li thaum yus kawm tas los yus thiaj li pom dav, ok. Ces yog li ntawd, cov thaum mus master degree los yeej tib yam, cov mus kawm tau doctor degree li xib hwb Txawj Teev los yeej tib yam, ok. Research, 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 khub khuab tag li khub khuab xwb, ok. Es thaum tau doctor degree los yeej tsis yog dog dig lawm, ok. So nyob li xib hwb Txawj Teev ntawd tau doctor degree tsis yog dog dig lawm. Peb tsis txhob lam tau los mus muab ib nqi nws hais ntawd tsis zoo es yuav coj los thuam lwj thuam liam. Thiab qhov ob kuv xav kom peb nkag siab li no, peb cov xib hwb nyob li kuv no, peb tsis yog tias nyob nyob cia li yuav mus qhia tom church mus txog cia li, o, kuv xav los qhia church no kuv cia li qhia, ok. No, peb txoj kev kawm los yeej qhia rau peb tias ua ntej koj yuav mus qhia dab tsi, koj yuav mus hais lus saum sam thiaj mus make speech dab tsi pom qhia Vajtswv txoj lus rau ib lub church pom ib qhov twg twg, koj twb npaj ua ntej tag lawm, koj twb ua research, koj twb khub khuab Vajtswv phau ntawv hais txog nqi li cas, neeg lub neej no zoo li cas, koj twb mus kawm li no tag lawm. Ces koj npaj zoo zoo tab sis koj mam mus qhia rau koj pawg ntseeg los leej twg caw koj mus ntawd koj mam mus qhia zoo. Ces koj qhia raws li koj twb yeej npaj zoo zoo lawm, tsis yog xav tau li cas ces cia li hais, ok. Li nej ib txhia, nej mus hais lus speech ces nej mus txog tod nej xav li cas cia li qhia tau ntawd xwb, ok. Tab sis nyob li Doctor Txawj Teev thiab peb cov xib hwb, peb yeej npaj zoo zoo lawm. Nyob li yus yuav mus qhia ib as thiv li Txawj Teev lawv mus qhia tod mas tej yus twb npaj tom no ua ntej ib as thiv lawm, ok. Muaj tej yam mas yus twb npaj ntau hli lawm rau qhov tias yus cov pawg ntseeg tej zaum twb hais tias xib hwb, peb xav kom koj qhia qhov no rau peb no, ok. Los yog yus yog tus xib hwb, yus twb pom tias peb pawg ntseeg pheej muaj neeg nug txog qhov no txawm lawv tsis hais los tej zaum qhov no yuav pab tau sawv daws ces kuv tsum npaj qhia no ces twb npaj ntev lawm, ok. Ces kuv xav tias xib hwb Txawj Teev lawv lub church yog lub loj loj tag kev no nyob pem Minnesota, ok. Ces lawv coob coob tag kev, ces koj muaj cov twb los ntseeg Vajtswv ntev ntev lawm, nyob ib yam li kuv no, peb los ntseeg Vajtswv yog los ntawm txoj kev cov ntseeg Vajtswv hlub peb, ok. Ces cov ntawd los peb yeej tham tas lawm, tab sis nyob li pem Minnesota ntawd los yeej muaj ib co neeg ntseeg Vajtswv yeej yog tim lawv tsis tau paub txog dab, es dab caum lawv, dab ua phem rau lawv, es lawv thiaj li los ntseeg Vajtswv es ho pab tau lawv, lawv tsis muaj mob muaj nkeeg, dab tsis los ua phem tau lawv lawm, ib yam ntawd, ok. Ces nyob li peb cov xib hwb los peb kuv los yeej qhia zaum puav lawm thiab, nyob li kuv twb tsis tau paub txog dab qhuas pes tsawg na, ok. Hais tiag tiag tau peb nyob teb chaws Nplog peb me nyuam yaus xwb, peb tuaj loj hlob teb chaws no xwb, tab sis yog tus twg lawv tias xib hwb peb xav kom koj tham txog dab seb no, kuv tus kheej los kuv twb qhia zaum puav lawm thiab, ok. Tab sis peb tsis muaj experience, peb cov hluas peb tsis muaj experience txog Hmoob tej dab qhuas tiag tiag, tab sis xib hwb Txawj Teev lawv, lawv muaj experience, lawv paub txog lawv lawm, ok. Ces nyob li peb, nyob li kuv no, yog tus twg qhia txog dab no ces kuv tsum tau mus ua research na, ok. Vajtswv phau ntawv hais li cas, lwm haiv neeg ne coj dab coj qhuas li cas, yuav tau mus nug yus niam yus txiv, yus pog yus yawg, yus cov kwv tij, cov txawj ua neeb ua yaig ntawd, kom lawv qhia rau kuv seb dab qhuas yog li cas no. Yus twb npaj li no lawm yus mam li qhia rau yus pawg ntseeg es kom lawv thiaj li nkag siab zoo, ok. Txawm kuv xav tias xib hwb Txawj Teev nws los qhia, nws los qhia rau nws pawg ntseeg xwb, nws tsis yog los cem ntiaj teb no, cem Hmoob ntiaj teb no, ok. Sawv daws pheej mus kaw los yog lawv muaj qhov video kaw xib hwb Txawj Teev cov qhuab qhia nws qhia rau nws lub church xwb. Nws qhia nws cov audience, nws cov target audience, nws cov neeg yog cov nyob nws lub church xwb, es nws qhia rau lawv kom lawv nkag siab xwb, rau qhov ib txhia li kuv hais peb tsis tau paub hais tias Hmoob tus xwm kab no yog li cas tiag, Hmoob peb tias dab no yog li cas tiag, rau qhov peb ib txhia peb tsis pom li dab hais, Hmoob hais na, ok. Ces peb ib co hluas los peb loj hlob teb chaws no peb tsis paub li ntawd no ces nyob li thaum koj yuav los ua xib hwb los koj yuav tsum paub tej ntawd no ces nyob li xib hwb Txawj Teev li cov ntawd los yog cov xib hwb laus lawm ces lawv tsum qhia li ntawd kom nws pawg ntseeg nkag siab xwb hais tias Hmoob txoj kev dab qhuas no puas yog pe niam pe txiv, puas yog teev niam teev txiv no xwb, ok. Txog kuv tus kheej los kuv yeej tseem confuse na, kuv yeej tseem nkag siab nyuaj na, ok. Rau qhov kuv tus kheej kuv yeej mus nug lawv cov laus yav tas los, lawv cov txiv neeb, lawv cov ua plig, kuv yeej mus nug tas los li ntawd xwb los ib tug hais ib yam, ok. Tsis muaj ib leej twg qhia meej meej rau kuv hais tias xwm kab yog dab tsi tiag tiag, ok. Tsis muaj ib leej twg hais meej, poj ua tseg yawm ua cia ces peb ua li ntawd xwb no, ok. So yog li ntawd cov ua neeb ua yaig lawv cov ua niam ua txiv ntawd lawv twb nkag siab tsis meej, ok. Ces yog li xib hwb Txawj Teev lawv yog cov doctor degree, lawv yog mus research tag los ces lawv tham li lawv txoj kev nkag siab, ok. So kuv los yeej nkag siab li ntawd thiab na, ok, rau qhov yeej muaj ib txhia yeej hais ntawd rau kuv thiab tias, o, xwm kab peb tsis paub na, ok, lo lus xwm kab no peb tsis nkag siab thiab na. Lawv ua dab, lawv ua xwm kab, lawv twb tsis nkag siab lawm, lawv twb tsis nkag siab li. Nyob li thaum lawv ua xwm kab ntawd lawv tua qaib ntawd lawv tsis pub cov ntxhais noj, kom nug tias yog li cas tsis pub ntxhais noj, lawv tham tsis tau meej thiab. Ntu no twb muaj ib co Hmoob tam sim no lawv ua xwm kab lawv pub ntxhais noj na. Yog ua cas pub ntxhais noj tsis pub ntxhais noj tej piav tsis tau. So nyob li yog peb teev niam teev txiv tiag tiag ua cas peb yuav tsis muab yus niam yus txiv yus pog yus yawg cov duab coj mus tso rau tid nyob ib yam li Nyab Laj, peb pom Nyab Laj thiab Suav lawv ua li ntawd, ok. Lawv tsis teev xwm kab na, Suav thiab Nyab Laj raws li kuv nkag siab thiab kuv pom xwb na, ok. Lawv yeej tso kiag lawv niam lawv txiv pog yawg cov duab nyob kiag rau tim lub thaj tid, lawv yeej tawm theem qhais hlawv xyab hlawv ntawv tag zog. Thaum lawv mus pe ntawd lawv yeej mus pe kiag, lawv nco kiag tias kuv pe kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg tiag tiag. Tab sis peb Hmoob tsis ua li ntawd, ok. Ces ua rau peb ib co hluas nkag siab yuam kev tias, es twb tias yog yus hwm niam hwm txiv no ua cas ho tias lo lus xwm kab ua cas ho tsis muab niam thiab txiv daim duab coj mus tso pem nyob ib yam li neeg Suav thiab lwm cov neeg Asia, ok. Ces hais li xwb twb hais, yeah, possible yeej yog thiab na, ok. Es peb tsis txhob cem cov xib hwb li xib hwb Txawj Teev los nyob ib yam li kuv no los ib co xib hwb ces Vajtswv txoj lus peb npaj zoo kawg lawm na, ok. Peb npaj zoo, txhua zaus peb paub tias txawm peb los npaj zoo tag npaum los yus pawg ntseeg ib co yeej tsis nyiam thiab na, ok. Rau qhov tias koj tsis haum sawv daws siab tag nrho, koj qhia txhua txhua as thiv no ntau yam no, tej zaum koj qhia haum ib pab tsis haum ib pab, ho lwm hnub koj qhia tej yam ho haum pab no ho tsis haum pab tod. Peb yeej nkag siab li ntawd lawm, ces tham txog dab no yeej ib qho tsis muaj leej twg paub, ok. Txawm nej coj dab qhuas los nej yeej tsis paub meej li, ok. Ces cov nyob li tiag tiag xib hwb Txawj Teev los ntawd tej zaum tseem paub dab qhuas tshaj li nej tus puas ua cem xib hwb Txawj Teev, ok. Rau qhov lawv ua lawv yog cov ib txwm yeej paub los ces lawv ho kawm ntxiv thiab, ok. Kom nej nkag siab tias peb cov xib hwb, peb tsis yog tsis kawm dab qhuas Hmoob na, ok. Peb yeej kawm dab qhuas Hmoob, lawv tsis qhia tom tsev kawm ntawv mas, tab sis peb tus kheej peb yuav tsum kawm kom peb paub dab qhuas Hmoob yog li cas, ok. Rau qhov yus muaj ib co ntseeg Vajtswv nyob li dab los ua phem rau lawv, yus yuav mus muab dab tshem tawm, yus yuav mus tshem lawv tej xwm kab tshem tawm, yuav mus ntiab dab, yus yuav tsum nkag siab me ntsis thiab hos, ok. Tsis yog yus cia li tsis paub yus cia li mus no, peb yuav tsum kawm me ntsis thiab hos. Yog li ntawd nyob li kuv no los peb thiaj li yuav tau nug yus cov kwv tij lawv ua neeb ua yaig, yuav tsum nug cov txiv neeb ntawd kom yog li cas li cas, cov coj dab coj qhuas ntawd. Ces txawm hais tias lawv piav tsis meej rau yus los yus tsum hwm lawv, respect rau lawv hais tias tej no yeej paub ua tseg yog ua cia lawm ces yus tsis nug lawv es yuav thuam lawm na, ok. Nyob li kuv tsis kawm ntawd los es kom yus thuam lawm no, kom yus paub ntau ntau yam, rau qhov tias kev dab thiab kev Vajtswv no yeej muaj tiag, ok. Ces qhov peb kuv xav hais li no rau nej, ok. Peb cov ntseeg Vajtswv, peb yeej ntseeg tias muaj dab na, ok, yeej muaj dab. Kom nej nkag siab qhov tias peb cov ntseeg Vajtswv qhov loj loj ces yog qhov tias tus dab ntawd, raws li peb txoj kev ntseeg Vajtswv ntseeg na, ok, tus dab ntawd lub npe hu ua, lub npe peb muab tis lub npe xwb na, hu ua Satan, ok, Xatas lawm Hmoob hais, ok. Lub npe no yog peb tis xwb na, ok. Vajtswv tsis muaj ib lub npe tis na. Nws yeej yog Vajtswv ib tug tub txib uas muaj muaj zog thiab kav lub ntuj lub teb sab saud, ok, li cov angel, li cov tub txib ntxhais txib saud, ok. Tiam sis nws ntxeev siab, nws ntxeev siab, ces Vajtswv thiaj li muab nws pov los poob rau hauv no. Hauv no ces peb nkag siab tias yog lub ntiaj teb no, hauv no no, ok. Poob no ces muab nws coj los rau txim hauv no lawm, ok. Ces yog li ntawd nws yeej tsis muaj muaj zog, peb nkag siab tias nws yeej tsis muaj muaj zog, qhov nws yog ib tug yuav nrog Vajtswv sib txeeb ua Vajtswv lub hwj chim, ok. Ces Vajtswv thiaj li muab nws pov rau lub ntiaj teb no lawm. Ces peb nkag siab tias thaum Vajtswv nws qhuav tsim kiag neeg ntiaj teb los nyob hauv lub ntiaj teb no nkaus ib daig nrho xwb, peb dab Ntxwg Nyoog twb los ntxias nkawd na, ok. Dab Ntxwg Nyoog ua tus nab los ntxias nkawd, Dab Ntxwg Nyoog tsis yog nab, tiam sis nws yog nyob qhov txhia qhov chaw ntiaj teb no es nws ua lub los nyob hauv nab es tham laib lus, es ntxias nkawd kom nkawd tsis txhob ntseeg Vajtswv, kom los ntseeg nab no. Nab thiaj li hlub neeg, nab thiaj li los pab nkawd, nab thiaj qhia qhov tseeb rau nkawd no. Ces nkawd yeej yuam kev tiag tiag lawm. Raws li peb nkag siab ces Adam thiab Eve, peb hu Hmoob ces Nkauj Iab thiab Nraug Au no, nkawd yeej ntseeg dab tiag tiag lawm. Vajtswv thiaj li muab nkawd ncaws tawm lub vaj ntawd tiag tiag mas nkawd los nyob lub vaj ntawd kom nkawd txhob muaj ploj muaj tuag, txhob muaj mob muaj nkeeg, tab sis kom nkawd yuav tsum hwm Vajtswv, mloog Vajtswv lus, tab sis nkawd tsis mloog Vajtswv lus. No Vajtswv tias neb ua dab tsi tau tag tab sis mas txhob noj tsob txiv ntawd xwb, noj ces neb yuav tuag no. Ces thaum tus nab los txia los ua tus dab ntxias txia los ua tus nab ces tias, o, Vajtswv hais li ntawd xwb rau qhov Vajtswv tsis xav kom neb paub ntau ntau yam xwb, noj tsis tuag no na. Ces tus poj niam siab me ces tus poj niam noj lawm ces tus txiv neej thiaj li noj. Ib yam li ntawd ces peb nkag siab tias txij thaum ntawd los ces Vajtswv muab nkawd ncaws tawm rau lub vaj ntawd ces haj yam muaj dab loj lawm, haj yam muaj dab ntau yam, dab muaj ntau ntau yam, dab muaj ntau ntau yam, yog dab twb txia ua tau tus nab ces dab yeej txia tau ntau ntau yam. Nyob li cov hauj sam, cov hauj sam lawv cia li puab ib niag mlom xwb es lawv xuj rau kom dab los xwb es cia li yog tias yog niag Buddha ntawd, niag pob zeb txuas ntawd cia li muaj dab hauv na. Qhov ntawd los yeej yog dab los nyob hauv lawm. Ces muaj ntau yam, tej tsob niag ntoo, tej niag pob zeb xwb los peb cia li tias yog yus mus thov nws ces nws yuav pab yus lub no. Nws tsis yog dab tab sis mas koj mus thov tsob ntoo, koj mus thov lub pob zeb ntawd ces koj kom dab los nyob lub pob zeb, nyob tsob ntoo lawm. Ces peb ntseeg li ntawd, peb cov ntseeg Vajtswv peb ntseeg li ntawd. Ces yog li ntawd dab muaj ntau yam tag kis, ces dab thiaj li ntxias ub ntxias no, ib haiv neeg dab ntxias ib yam. Ces nyob li peb Hmoob ces peb ntseeg, peb cov ntseeg Vajtswv xwb na, peb ntseeg hais tias dab los ntxias rau peb hais tias yus niam yus txiv tseem muaj txoj sia nyob sab ntuj sab tod, es yog yus hu txog nws ces nws yeej tseem los no. Ces qhov ntawd yog raws li peb cov ntseeg Vajtswv ntseeg xwb na. Qhov ntawd yog dab los dag yus cov Hmoob xwb, dab dag lwm haiv neeg txawv ib yam, tab sis dab ntse ntse, ib pab dab ntseeg txawv ib yam. Txawm peb ntseeg Vajtswv kiag no los dab tseem los dag tau peb qees tib si thiab na. Tsis yog tias peb los ntseeg Vajtswv lawm dag tsis tau peb, dab yeej tseem dag tau peb tib si thiab. Rau qhov tej lub sij hawm peb heev heev, peb muaj npau taws, peb chim chim, peb tua tau neeg, peb deev tau luag tej poj niam, qhov no peb twb thwm tias dab twb los kav peb na. Ces yog li ntawd dab ntxias lawm ntau ntau yam tag kev. Ces qhov yuav ntseeg hais tias yus niam yus txiv ntawd puas tseem muaj lub neej nyob sab tod, es yog yus hwm nws, yus teev nws es nws puas los pab yus, qhov ntawd nyob neeg yuav ntseeg nyias. Tab sis peb cov ntseeg Vajtswv peb ntseeg hais tias koj tuag tag ces tag lawm. Tuag tag ces tag lawm. Peb cov Hmoob los peb twb ntseeg qhov tias tag ces lawv twb muab taw kev mus ces mus nyob tom pab tawg lag lawm. Ces twb mus plhis ua tshiab lawm thiaj tag lawm. Tab sis ib co ho ntseeg tias muaj ntau ntau tus ntsuj plig, tus ntsuj plig nrog yus nyob los muaj, tus ntsuj plig mus tom dab los muaj, tus ntsuj plig mus nrog niam pog txiv yawg nyob los muaj, tus ntsuj plig twb ho mus thawj thiab los muaj. Qhov ntawd yog nyias txoj kev ntseeg. Tiam sis peb ua neeg peb tsuas muaj tib tug ntsuj plig xwb, raws li peb cov ntseeg Vajtswv ntseeg na. Ces yog li ntawd tej no tsis muaj leej twg paub, tab sis peb ntseeg li ntawd ces peb cov xib hwb, ces peb ntseeg li ntawd ces peb yuav tsum qhia rau peb cov ntseeg li ntawd es kom lawv nkag siab. Ces yog nej cov tsis tau ntseeg Vajtswv, nej ho hnov peb qhia li ntawd rau peb cov ntseeg Vajtswv xwb, es nej cia li mus npau taws lwj npau taws liam li ntawd. Yog lawv tuav npe hais tias kuv qhia rau koj, koj tsis ntseeg Vajtswv ces kuv qhia rau koj. Yog koj xav mloog koj tias qhia rau kuv mas, kuv qhia thiab mas, tab sis mas yog nyob nyob peb cia li yuav mus hauv leej neej twg tsev es cia li yuav mus qhia tias koj niam koj txiv mas tuag tag lawm mas los pab tsis tau koj dab no, peb tsis ua li ntawd, ok. Qhov xib hwb Txawj Teev qhia, nws qhia rau hauv nws lub church xwb, nws qhia rau nws cov ntseeg Vajtswv xwb. twg kom nej pheej mus mloog cov uas lawv thaij tau nws los es nej mloog nej pheej npau taws xwb es. Tej ntawd nyob ib yam li tej niam txiv sib ceg sib ntaus, hnub no peb Hmoob tej yog sib txeeb liaj sib txeeb teb, tej ntawd kwv tij yeej muaj li ntawd na. Kwv tij yeej muaj li ntawd, peb tej txij nkawm yeej muaj sib ceg sib ntaus sib nrauj, yeej muaj li ntawd. Tiam sis ntu no twg kom lawv pheej muab thaij ne? Muab thaij ces cia li thoob plaws ntiaj teb ces cia li pom hais tias Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj mas sib txeeb teb li ub no no, Hmoob Amelikas los yeej muaj thiab, ok. Tiam sis tej no yog tej normal. Tab sis yog nej muab thaij ces muab tso rau YouTube ces yog thoob ntiaj teb no ces cuag li phem phem xwb. Ces kuv xav tias xwb txog teev qhov ntawd, lawv muab thaij rau hauv video ces lawv tso rau lawv cov neeg xwb, tab sis lawv cov neeg cia li muab share los rau nej ces nej tsis pom kiag xwb, nej cia li tsis muab tua thiab ne, nej xav xav mloog thiab ne, ok. Ces qhov ntawd, ho qhov plaub kuv hais los no na, ok, qhov plaub kuv hais no tias nej los yeej ntseeg tias muaj dab, peb cov ntseeg Vajtswv los peb yeej hais tias peb ntseeg tias muaj dab, peb thiaj lawv dab, ok. So dab yeej ntse ntse na, ok. Koj cem tsis tau dab, so nej cov tseem coj kev cai qub es nej teev dab los nej yeej nkag siab li ntawd hais tias cem tsis tau dab, ok. Nej ua txhaum tsis tau dab, yog nej ua txhaum dab ces dab yeej yuav los xyuas nej, ok. Nej yeej hnov qhov hais tias thaum ib tug kwv tij ua txhaum twb yuav tag nrho lub zej lub zos ntawd txhaum, nyob ib yam li nej tej ntxhais mus ua neej sab nraud lawm xwb, es los yug me nyuam tsev twb tsis tau, txhaum ces yuav txhaum tag nrho txhua leej txhua tus nyob nej tsev neeg tag nrho. Lawv los nyob ze qab vaj tsib taug xwb, nej tej qaib tuag xwb los nej liam hais tias yog dab, coj dab qhuas los no, ok. So tej ntawd tuag, tej ntxhais los tuag tsis tau lawv tsev lawm, yog tuag tau tsev ces yuav tag rau nej cov kwv tij tuag tag nrho. Dab yeej txaus ntshai li ntawd, ok. Ces nej los yeej tsis zoo cem dab, ok. Ces peb cov ntseeg Vajtswv mas peb tseem ib nyuag muaj cai cem dab na, rau qhov peb hais tias peb tus dab Vajtswv na ntsuj plig ib yam no na. Vajtswv yog tus muaj hwj chim tshaj tus dab Ntxwg Nyoog, rau qhov tus dab Ntxwg Nyoog ntawd yog Vajtswv tus tub txib thaum ub xwb. Ces peb tseem zoo cem dab, ok. Tiam sis nej cov ntseeg Vajtswv, nej cov tsis tau ntseeg Vajtswv, nej yeej tsis zoo cem dab, nej yeej tsis ua txhaum dab li na, ok. Nej ua txhaum dab ces nej yeej sab tiag tiag xwb, ok. Ces yog li ntawd, tej zaum nyob li nej ib txhia mloog xwb txawj teev cem dab ces tej zaum dab los ua rau nej kom nej yuav tsum cem xwb txawj teev, rau qhov dab tsis muaj qhov ncauj, ces dab siv nej lub qhov ncauj los cem li ntawd, ok. Ces qhov ntawd los peb ntseeg thiab na, ok. Rau qhov peb ntseeg tias kev plees kev yig kev ua phem hauv ntiaj teb no, tus neeg yeej dawb dawb huv tab sis mas thaum dab los kav yus ces yus ntxeev ua ntau ntau yam siab phem phem lawm xwb, ok. Tej zaum nyob li nej tus puav ua cem xwb txawj teev ntawd tej zaum twb yog dab los kav nej na, ok. Xav zoo zoo, rau qhov tias yus ib txwm tsis yog tus neeg uas yuav mus hauv YouTube es yuav mus cem cov Hmoob doctor, Hmoob xib hwb uas pab tau neeg coob coob li no lawm, es yog ua cas tos nco xwb es yus lub qhov ncauj no cia li twb ua tau ib zaj YouTube es sim mus cem yus ib tug kwv tij Hmoob kawm tiav doctor li ub li no los ib tug xib hwb muaj koob muaj npe, neeg lawv lub tshawj muaj txog li phav leej, mus txog qhov twg los sawv daws yeej respect lawv yeej nab thwm, es tos nco xwb yus cia li cem. Tej tus ntawd tej zaum yog dab siv yus lub qhov ncauj cem na, ok. Nyob ib yam li peb ib txhia, yus yeej paub tias qhov ntawd yog yus niam yus txiv, txawm muaj txoj sia nyob tab sis yus cia li los cem yus niam yus txiv, qhov ntawd twb yog dab thiab ib yam li ntawd, ok. So kuv tham no xwb es kom peb sawv daws nkag siab na, ok. Peb txhob sib thuam txog neeg, tab sis peb yuav tsum sib thuam txog dab thiab Vajtswv, ok. Yog nej yuav cem Vajtswv li cas nej cem nej, ok. Ho peb los yeej yog cem dab li cas los peb cem peb thiab na, ok. Tab sis txhob cem tus neeg na, ok. Txhob cem tus neeg, txhob tuav npe. Npe tsis tseem ceeb, ces nyob li kuv no ib yam, kuv lub npe hu ua Xib Hwb Nyiaj Kuam. Yeah, yog tus ua zoo rau kuv ces, yeah, zoo li nws hais tias kuv yeej yog ib tug neeg zoo kawg, tab sis tej tus kuj tias kuv phem kawg thiab no, ok, see, Yog li ntawd na, ok, so peb yeej muaj qhov phem qhov zoo, ok. Tus txawj hais lus, tus tsis txawj hais lus los yeej muaj. Lub niag qhov ncauj no sometimes yus muab hais tag yus mam xav, ok. So nyob li qhov kuv hais no kuv tsis npaj na, ok. Kuv tsis npaj li, kuv mus qhia tom church ces kuv cia li los hais xwb na, ok. Ces tej zaum hais rau pem hais rau nrad tsis meej pem, ok. Tab sis yog thaum mus tom church no ces yus ntsia raws li yus daim outline no xwb na. No yus npaj zoo los ces qhov ib, qhov no los no xwb, tsis yog tias yuav nyeem tab sis mas yuav qhia tias qhov no qhov no qhov no ces hais raws xwb na. Tab sis no tsis yog li ntawd na, tam sim no yog kuv hais li kuv lub paj hlwb xav xwb na, ok. Es kuv xav kom peb Hmoob sib hlub thiab, ok. Cov uas tau doctor degree li xwb Txawj Teev ntawd, txawm kuv tus kheej los yeej qhuas na, peb sawv daws yeej qhuas, txhua leej txhua tus cov tau doctor los qhuas. Txawm kuv tus kheej no los yeej muaj doctor degree thiab ib txhia yeej hais lus zoo rau yus thiab, so yus yeej zoo siab thiab. So peb yuav tsum qhuas peb cov Hmoob cov kawm tiav doctor degree na, ok. Lawv hais ib lo lus xwb yus tsis nyiam yus cia li muab thuam lwj thuam liam, tsis yog ntawd na, ok. Koj yuav tsum mloog kom tag nrho, mloog kom tag nrho tias yog ua cas nws hais lo lus, ua cas nws ho cem, ua cas nws ho piv hais tias peb Hmoob tsis teev niam teev txiv es yog teev xwm kab xwb, tsis yog teev niam teev txiv. Yog ua cas nws hais li ntawd? Mloog kom tag tag, mloog kom tag tag zog, tsis yog mloog ib zaug xwb, twb yog mloog ntau ntau zaus. Koj yuav tsum mloog xwb Txawj Teev ntau ntau zaus, xwb Txawj Teev qhia txhua txhua as thiv, ok. Ib xyoos no tej zaum 52 zaus tias, ces nws twb ua ib tug xwb laus tau ntev no los tej zaum qhia 1000 zaus lawm. Yeej muaj ib co kaw tau xwb Txawj Teev cov lus qhuab qhia tau zoo kawg, ok. Kuv tus kheej no los tej lub sij hawm kuv tseem mloog kuv kawm tau thiab, ok, rau qhov peb yog cov hluas, ok. So mloog kom tag xwb Txawj Teev cov lus qhuab qhia puag thaum ub los txog rau tam sim no mas koj thiaj nkag siab qhov tias xwb Txawj Teev yog ib tug neeg ntxub Hmoob, ntxub niam ntxub txiv, ntxub Hmoob rab qhuas no mas koj mam hais tau na, ok. Ho yog tsis lawv tsis li ntawd no ces tsis txhob mus xaiv neeg ib lo lus no ces los cem ua no, ok. Kuv tsis nyiam peb cov Hmoob ua li ntawd na, ok. Peb cov Hmoob ib co YouTube mas nej ua li ntawd kuv tsis nyiam thiab na, ok. Nws hais ib zaj ntau ntau yus twb tsis mloog na, ib ob lo lus yus tsis nyiam thiab ces yus muab ib ob lo lus ntawd coj los kaw cia ces rov qab tso kiag ces ua tus neeg no mas nws hais lo lus no no, yuav tsum mloog kom tag tag, cia li tus mloog kom tag tag thiab. Nyob yog li kawg Nais Phoo Vaj Pov los kuv twb hnov ib co, kuv twb pom ib co cem Nais Phoo Vaj Pov. Nais Phoo Vaj Pov cov lus yog ib co lus muaj koob muaj npe, ib co lus qhuab qhia rau peb cov Hmoob ntau ntau yam, tab sis tej tus nws tsuas muab ob peb los coj los cem xwb na, ok. Li ntawd tsis zoo, ok. Kuv tus kheej no los kuv yeej hais tau tej lo lus yeej tsis zoo thiab na, ok. Yog nej xav mus txiav tej lo lus kuv hais tau tsis zoo ces kuv los yeej muaj teeb meem, ok. Tab sis yog nej mus txiav cov lus kuv hais tau zoo, lwm tus hais zoo xwb ces peb niaj hnub thuam, peb niaj hnub qhuas cov neeg hais lus zoo xwb ces peb Hmoob ces yeej hais kawg kiag. Es thov Vajtswv foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tus, cov tsis tau paub Vajtswv los yeej yog Vajtswv me nyuam tib si. Npaj.